tulaga i nei mea o matagi malolosi ma afa i le vaitau o Novema, ia seia oo atu ia Aperila o le tausaga fou. O le a tatou oo i le tatou lililo. Manumalo i se uila vilivae mai le Bungo Snacks. E faigofie lava, faatau sau Bungo o sau peanut rub, ona tuu lea o lau lisiti i totonu o tatou atigi pusa mai fale oloa sa e faatauina mai ai. O lenei faapitoa o lo o faatinoina foi le motu tele i Salafai. Faatau sau Bungo, sau peanut rub mo sou avanoa e te manumalo ai i se uila vilivae. Faatalofa atu, faamalo atu ai i lenei taimi o le A le taeao ia i le faafofoga mai a le tatou atunuu aemaise lava foi o le i latou e fiafia e mate le tatou taaloga leo lilo. Lea ua tatou le tatou leo. O le tatou leo nei fai mai lau mate. E lei ona e faafofoga lelei i le tatou leo, lea la alu atu. Ia, a, lea ona tatou, lea la koe laku kasi. Oi le tatou lau muamua i luga laine, talofa. Talofa. Talo mai. Ia faamolemole ae loa le kupe pepaga e oloolo i luga o le laulau. O le a? O le kupe pepaga e oloolo i luga o le laulau. Leai se la le tali faafetai. Mate lona lua. Talofa le tatou lau luga leina. Ae lo le pepa kofe na ki kago lulu. Talofa e tai sese le mate. Le isi tatou lau talofa. Talofa. Ia. Ai le au sili wa funga nga ki kongo le coin pack nga ki kango ku lunga laulau ma si i lunga ku si i lunga. Oi, talofa i le uso sese le mate, brother. Le isi tatou valau. Malo soifua le afioga. Soifua manuia. Ai lea po peni na kago oloolo luga le laulau. Oh, talofa e sese le tamate, brother, faafetai. Ia, saunoa mai le tootoo. Talofa, faamolemole, ai lo le coin e kau whakaatia luga laulau vai oloolo foi. Leai sese, brother. Manatua e i ai ia promotions ia o lo o faagasolo e le Trade Pack, e le gata i le tatou pepa saimini o le Mackie, faapena foi le tatou Bunko, Bennett Rough, ia ma le Window. Talofa le tatou valaau. Talofa. Ia. Ae le o le faili na ke nofo ma olo i luga o le laulau. Faili sese le mate. Talofa le isi tootoo. Fono o pe se taavale o ngai ki kago ki ai whaoro. Ea. Leai sese le mate. Tau le isi tatou valaau. Ia. Talofa. Ia, se ua alofa. O le shredder. Shredder, leai sese le mate. Le isi tatou tootoo, talofa. Ae le o le pepa na e oloolo i luga o le mic. Pepa la e oloolo i luga o le mic, sese. Ia, solo mai le tatou tootoo. Talofa. Ia. Ae lau pepa usinga e pangkonga e kakala fonga le ngai i le sianga. Leai sese foi le talitali. Saunoa mai le isi valaau. Ae le o le coin na e kongo le fagu na e kago lulu. No leai sese. Ia, saunoa mai. E le o le faila ki lima ngai ke oloolo. Sese foi le talitali. A misi nei. E misi leo taeao, ae faatoa toe fai le tatou leo lilo i le Aso Faraile. Le isi e tatou valaau. Hello. Ia. O le pepa ka ngumi. Sese le mate. Sauli Sitoto. Talofa. Se alofa. Se faamolemole a le pulunga ka mea ngai kago oloolo i luga le laulau. Pulunga ka mea ua fefe leai se mate. Sauli Sitoto. Talofa. Ia. Ae le o le kingi fagu ngai oloolo i luga le laulau. Se tali. Sano mai lisi valau. Talofa. Ia. Ae le o kingi lima ngai oloolo i luga le laulau. Se tali. Ia, saunoa mai le tatou valaau. Hello? Ia. Ae loa le peni ngai osiose i luga le laulau. Sese foi le tali. Ia, saunoa mai. Hello? Ia. Ae o le uiuga o le sa taumafa ai lau saimiga le ma le ipu nga kaoga valuvalu ai luga le. Ai se uso sese le tatali. Le isi tatou valaau. No, e le o lau faamalu ngai ke kaoga fa. Faamalu? Mo talofa e se okay. E se le mate. Le isi toto. Ono. Oe. E le o mea o pinge stapler ngai kokongo le fagu ngai ke kago lulu. Leai sese, talofa e. O le maea o tala nei, o ia le tatou leolilo soa i lea matala mai Niu Sila, ia Seu Leifi. Mr. Atuvalau? Ono. Oe. Ae le o le kope pepa ngai oloolo le si kope pepa. Leai sese le vate. Faafetai. Pei ona ou fai atu, tatou ia na o le faiga le leolilo. O le mea tau le faailoga, o le mea na e feagai ma Semnio ma le tatou vaega le trade back. Manatua, e faaalu lau $10 i tatou Mackie Noodles. Ona e agavaa lea i le tatou seiti e faaono manumalo i se pusa aisa e oo atu i le 2999 lona tau. Na ia tatou posters na e pii faleoloa. O le banko, 10 a tatou uila e fai ai le tatou sei i le banko. E faatauina le banko 50 kalama, ia po o le peanut rough 50 kalama. Na e agavaa lea i le tatou sei. E tatau ona lua, pe tasi le banko 50 kalama, tasi le peanut rough 50 kalama. Ngā la e maua le lua ngā, ave loa le i totonu o le, o le sei, o le tingipusa. Ah. Ia ngā. Au lisa atu valau talofa. Hello? Aue e. Kau māngiangia koe o ka mai vai. Ia, talofa le isi toatolu ngalaina. Talofa. O le se... Hello? Saunoa mai. Ae le se luga o se luga le pepa. Se le mate. Vaai, o le, o le, o le mea vave e te tali mai o le leitio. Auā a faapea e te tali mai o la e te i luga o le Facebook. E fiu la oe faatalitali. Talofa. Talofa Lafulu. Ia saunoa mai le uso. Talo le king pusa king fuma lulu. Se le mate, brother. Le isi tatou valaau. Talofa. Ai lo li tiki vonga lo le sa fa ka ro panko ngai ka ngumi ngumi aku kong king pusa. Sili, sili mate maftai. Le isi tatou valaau. Ae le o le dustbin ke gofo o lo pulungu ma ngai le le unga. E le unga dustbin. Ea? Kusa le kago le pulumu olo ai ia le unga lea o le, le dustbin. O talofa e, se foi le mate suke. Faafetai. Masalo pe toe tolu ni tatou valaau. Ia, sau le tatou valaau i luga laina, talofa. Ae o le fagtu business na lulu. Tai sese, faafetai. Toe toalua. Ia, saunoa mai. Ae lo le ipu kofe ngai ke kago valuvalu i lou lima. Sese le mate. Toe toatasi. Ole, ke ofo le le maua. Talofa. O le faila ngai fai o tingilima. Se se le mate. Faila, kupe, wa uma mate ina sau i talu na amata mai le tatou leo lilo le le aso agafea. Aso 24 o Oketopa. Wa uma la kaliga sau uma le taimi nga e kau ma le taimi lenei. E sese uma. Aua e toe tali mai ai. Le uiga lau tala, faafaigofie mo oe i le saili mai o lou avanoa. Ae momoli atu le faafetai tele ia i le vaega le Nappy Time ia Chef Neo ma le tatou faigaluega a le Trade Pack i Vaitele mo le lagolagosua i le tatou taaloga o le leo lilo. Toe maua le isi faaopoopoga o le tatou taaloga o le leo lava lea. Ae tatou toe fetoai la le leo lilo i le aso Faraile o le vaiaso lava lenei ia pe a afa le 7 i le taeao ia e toe fai ai le tatou leo lilo. Smile, a happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. Lena ua faafofoga le atunuu i le tatou leo lilo lena o lenei taeao.